Hita haganupan huria ni Tuhanta, pasada hita ma uhurta, pungkah hita ma kebaktianta. Saatni memasuki saat teduh. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Hatamu do rigapan bani naheihu, anjaha panondang bani dalanku. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, pujion nami do goranmu halani na dob ondos hatamu hu tongah-tongah nami. Ai hatamu in do haluahon ampa hagoluhan nami. Pangindoan nami hu Bamu, sai pargogohi Ham hanami mangkagoluhkon hatamu, marhitei na totap hanami marparsaoran hu Bamu. Amen. Huria ni Tuhanta, na nihaholongan ni Tuhanta. Tanda ni malas ni uhurta hubani Tuhan, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 304, ayat 1 pakon ni 2. Tangar hita ma hata ni Naibata, na gabe ambilan banta bani hari Minggu on. Ai ma na tarsurat bani Lukas 17 ayat 26 das hubani 37, na marparikop tanda-tanda ni parroh ni Jesus paduahalihon. Songon na masa bani panorang ni si Noak, sonai do masa bani panorang ni Anak ni jolma in. Mangan minum do sidea, mambuat boru anjaha palahohon boru, das bani panorang ni si Noak masuk hu bagas parau ai. Jadi roh ma bah na sumbang ai mamboiskon sidea haganupan. Songon na masa bani panorang ni si Lot, mangan minum do sidea, mamboli anjaha manjual, manuan anjaha pajongjong rumah. Tapi bani panorang parlaho ni si Lot hun huta Sodom, turun ma udan apuy pakon hirtah hun babou, laho mamboiskon sidea haganupan. Sonai ma masa bani ari ai, talar honsi Anak ni jolma in. Ise bani ari ai i atas tayub, anjaha ugas-ugasni adong ibagas rumah, ulang ma pala ia turun laho mangalop ai, anjaha na i juma pe, ulang ma pala mulak. Ingat ma, parinangon ni si Lot. Magoan hosah ma na sihol paluahkon hosahni, tapi na magoan hosah ai do na pagoluhkonsi. Huhatahon ma bennima, bani na saborngin ai adong ma dua halak sapodoman, sada ijalo, na sada nari itadingkon do. Rap manduda ma dua naboru, sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon do. Adong ma dua halak i juma, sada ijalo, tapi na sada nari itadingkon do. Jadi nini sidea ma mambalosi, "Ija ma ai, Tuhan?" Jadi nini ma bani sidea, "Ija adong bangkei, hujai do martumpu kawak." Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Yesus Kristus, puji hita use Tuhanta humbani Haleluya nomor 372, ayat 2 pakon 4. Pasonang hita, martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih sombah nami, ipairik-irik Ham do hape tongon dinamika-dinamika kehidupan nami. Sanggah susah, sanggah maruntol, roh do Ham manohu hanami. Halani ai, pargogohi Ham hanami manjalohon hata-Mu, ase hata-Mu in ma totap na gabe rigapan, hata-Mu ma totap homa na gabe semangat hubannami, ase bani na mandompakkon haganupan dinamika ni pargoluhan on, totap hanami marpangunsandean hu Bamu. Amen. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Hata ni Naibata na ondos hubanta bani partonggoanta saborngin on, i rumahta na marsangap na martuah on, ai ma na humbani buku 1 Raja-raja bindu 19, mamungkah humbani ayat 9, janah iujungi bani ayat 18. Ase riap ma hita mambasa secara responsoria. Ipatalar Naibata diri-Ni i Horeb. Masuk ma Ia ijai hu bagas sada liang, lanjar marborngin ma Ia ijai. Dob ai tonggor ma, roh ma hata ni Jahowa hu-Bani, nini ma: Aha do horjamu ijon, Elias? Nini ma: Na manrilis do ahu manghophop horja ni Jahowa, Naibata Zebaot, ai domma itadingkon halak Israel parhadalanmu. Domma irumbangkon sidea anjap-anjapmu, anjaha domma ibunuh sidea nabimu marhitei podah. Salah ahu mangatur tading, anjaha ipindahi sidea do hosahku sihol mambuat ai. Dob ai nini Jahowa ma: Luar ma ho, anjaha jongjong ma ho bani dolog in i lobei ni Jahowa. Tonggor ma, mamontas ma Jahowa, anjaha torbanonni mampilaos ma dolog-dolog in, anjaha bolahonni ma dolog batu i lobei ni Jahowa. Tapi seng Jahowa ope ibagas ampilaos ai. Dob salpu ampilaos ai roh ma lalou, tapi seng Jahowa ope ibagas lalou ai. Dob salpu lalou ai roh ma apuy, tapi seng Jahowa ope ibagas apuy ai. Dob salpu apuy ai roh ma logou na anget-anget. Dob ibogei si Elias ai, irungkub ma bohini bani mantelni, luar ma ia, lanjar longang i babah ni liang ai. Dob ai tonggor ma, roh ma sada sora mangkatahon hubani: Aha do horjamu ijon, Elias? Nini ma: Na manrilis do ahu manghophop horja ni Jahowa, Naibata Zebaot, ai domma itadingkon halak Israel parpadanan-Mu. Domma irumbangkon sidea anjap-anjap-Mu, anjaha domma ibunuh sidea nabi-Mu marhitei podah. Salah ahu mangatur tading, anjaha ipindahi sidea do hosahku sihol mambuat ai. Tapi nini Jahowa ma hubani: Mulak ma ho hubani dalanmu hinan, hu halimisan Damaskus. Daskonsi ho, minaki ma si Hasael, gabe raja manggomgom Aram. Minaki ma pakon si Jehu, anak ni si Nimsi, gabe raja na manggomgom Israel. Minaki ma homa si Elisa, anjaha ni si Safat, hun Abel Mehola, gabe nabi manggantih ho. Jadi, barang ise na maluah humbani podang ni si Hasael, bunuhon ni si Jehu ma ai, anjaha barang ise na maluah humbani podang ni si Jehu, bunuhon ni si Elisa ma ai. Ambah ni ai, tading ope hubahen i Israel 7000 halak, na so marnogot marsombah hu Baal anjaha na seng ongga manungkunansi. Amen. Sonai ma das ni tarima kasih ma hubanta haganupan. Syalom ma hubani hita haganupan, bapa, inang na maposo, terkhusus niombah nami sikola minggu. Syalom untuk kita semua. Baik. Hita haganupan bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus. Marhiteihon ni ambilanta on, ada dua peringatan yang disampaikan ke tengah-tengah kita. Peringatannya itu yang pertama adalah adanya kabar buruk, sekaligus juga adanya kabar baik. Dan kabar baik dan kabar buruk itu, itulah yang kita alami sehari-hari di tengah-tengah kehidupan ini. Kabar buruknya apa? Kabar buruknya tadi sudah diperlihatkan melalui teks kita, bahwa bagaimana seorang nabi Elias yang berjuang mau menyatakan kebenaran firman Tuhan. Bagaimana seorang nabi yang tegak untuk menyampaikan firman Tuhan, bahkan sampai membunuh nabi-nabi Baal sampai 450 nabi. Rupa-rupanya, kerja keras, perlakuan yang dia lakukan itu membuat Isebel, istri Raja Ahab, menjadi tersinggung, dan ketersinggungannya itu membuat pernyataan supaya segera mencari si Elias dan segera akan membunuhnya. Tentu dia akan menjadi takut. Dia melarikan diri, dia mencari perlindungannya. Itulah kabar buruknya. Dan itu juga sering kita alami di tengah-tengah kehidupan ini. Marpala-pala hita mambaen na madear, marpala-pala hita mambaen na majenges i tongah-tongah ni kehidupanta. Rupa-rupanya, tidak semua juga orang menjadi pendukung, bahkan ada juga yang tidak senang. Yang kedua, kabar baiknya apa? Kabar baiknya songon na isobut marhiteihon ni ambilanta on anggo ididah hita, bahwa di tengah-tengah keterpurukan, di tengah-tengah rasa ketakutan na ialami ni si Elias, sampai marponop ia hubani sada dolok, hubani sada liang, maka Tuhan rupanya mencari dan mencari. Tuhan tidak membiarkan dia kesepian, Tuhan tidak membiarkan dia terlena. Lang ipaturut Tuhan ia ibagas na hitir-hitir. Nah, itu kabar baiknya. Maka pertanyaan yang lebih luar biasa barangkali, ketika kita sedang bergumul, ise do na ijumpahkon hita? Ketika kita sedang mengalami persoalan di tengah-tengah kehidupan ini, siapa yang kita temui? Pasti kita semua pernah melakukannya. Ididah hita marhiteihon ni ambilanta on, bahwa ketika Elias itu sedang bergumul, dia mencari tempat aman dan perlindungan. Rupanya Tuhan mencari dan menemukannya. Sesungguhnya ini adalah menjadi suatu iman yang luar biasa hubanta. Ketika kita sedang bergumul, maka Tuhan juga tetap mencari dan mencari sampai menemukan kita. Sehingga pertemuan ni Naibata hubani si Elias, di situlah membangkitkan semangat na baru. Ididah hita marhiteihon ni ambilanta on, bahwa sangat luar biasa na ididah hita. Domma saborngin ia i tongah-tongah ni pengasinganni. Anggo ididah hita, nini Naibata hubani si Elias. Kita mau baca dulu kalimat terakhir humbani ayat 9. Masuk ma ijai hubagas sada liang, lanjar marborngin ma ia ijai, dob ai tonggor ma, roh ma hata ni Jahowa hubani, nini ma, aha horjamu ijon, Elias? Kita garis bawahi kalimat terakhir, aha horjamu ijon, Elias? Ini pernyataan Tuhan ketika kita sedang menutup diri. Ini pernyataan Tuhan ketika kita sedang mengasingkan diri. Halani ai hubani hita ganupan, bapa, inang na maposo, demikian juga anak kami sekolah minggu. Ketika kita sedang tidak dihargai orang lain, ketika kita mungkin sedang dikejar-kejar orang lain, maka Tuhan bertanya, aha do horjamu ijon, bapa? Aha horjamu ijon, inang? Aha horja nasiam ijon, botou, lawei? Nah, begitu dia. Elias berkata dengan jujur, pardiatei hita bani ayat 10. Na manringis do ahu mangkopkop horja ni Jahowa. Saya marah karena saya melakukan pekerjaan saya untuk Tuhan. Pekerjaannya itu ada luar biasa. Anggo ididah hita horjani ai, begitu luar biasa. Ai ma manaluhon dewa-dewa Baal. Itadingkon bangsa Israel ma ia, irumbakkon haganupan anjap-anjapni, bahkan ibunuhi sidea nabi-nabini. Tapi itu rupanya yang seharusnya sesuai dengan firman Tuhan, bahkan bangsa Israel sesamanya sendiri tidak menginginkannya. Nah, on adalah menjadi suatu peringatan hubani hita haganup, bapa inang, bahwa rupa-rupanya di tengah-tengah kehidupan ini, gati do homa ni hita na mandompakkon parsoalan, maka ketika kita menghadapi persoalan itu, maka kesimpulan na gati bagi kita, saya gagal. Hati-hati. Hati-hati dengan membuat pernyataan atau kesimpulan yang salah. Mase? Gati do isebut kita, saya gagal ujian, saya gagal masuk kerja. Apakah memang benar gagal benar? Tentu tidak. Karena besok diulang, besok bisa lulus, bahkan nilai yang terbaik. Yang gagal itu bukan orangnya, tapi yang gagal itu adalah prosesnya atau pekerjaannya. Jadi orangnya tidak. Kalau proses tidak akan pernah bisa gagal kalau sudah dilakukan dengan baik. Thomas Alva Edison 999 kali gagal membuat lampu lem. Ke-1000 kali baru bisa berhasil. Nah, ini pesannya, maka Elia sesungguhnya songon disebut kita, dia tidak gagal, tapi dia hanya merasa gagal. Sehingga Tuhan tidak mengizinkan hal yang seperti itu. Tuhan membangunkan semangatni. Nah, on ma na ididah kita. Memang anggo ididah kita, pertandingan ni Elias melawan imam-imam Baal itu, itu bukan pekerjaan yang mudah. Bagaimana untuk menaklukkan 450 dewa-dewa Baal? Membutuhkan perjuangan, membutuhkan semangat, bahkan membutuhkan komitmen. Tapi ididah kita rupanya orang yang komit, dia tidak akan sia-sia, tapi dia akan dituntun oleh Tuhan. Halani ai, ididah kita ma, Naibata mandilo secara langsung, mulak ma ho hubani dalanmu hu halimisan Damaskus. Bangunlah, bergeraklah, fokuslah, bahasanya di situ. Tapi sihol hatahonon bahwa bahasa ini juga yang sering kita alami tongah-tongah di kehidupan on. Hidup ini adalah bagaikan roda pedati. Terkadang di atas, terkadang di bawah. Tapi ingat, ketika kita sedang di atas, jangan juga menjadi sombong, jangan juga terlena dengan berbagai kesuksesan, dengan berbagai kebahagiaan yang kita alami. Sebaliknya juga, ketika kita sedang di bawah, sedang terpuruk, sedang mengalami persoalan, jangan juga langsung kecewa, karena besok lusa akan ada proses untuk kenaikannya. On ma na ipaingat marhiteihon ni ambilanta on, sehingga kita tidak sama sekali dibiarkan oleh Tuhan. Halani ai on ma na ididah kita, dinamika kehidupan na sonai ai, rupa-rupanya Tuhan tidak membiarkan kita sendiri. Dinamika kehidupan yang kita alami bahkan itu menjadikan kita suatu yang namanya kepahitan di tengah-tengah kehidupan ini tidak perlu ditakuti, tapi justru perlu dibenahi dan diperbaiki selama Tuhan masih memberikan waktu. Nah, on ma na ididah kita. Bahkan Naibata menyadarkan age hubani si Elias. Coba kita lihat kalimat terakhir ayat 18. Bahwa ketika Elias merasakan bahwa Israel itu sudah meninggalkan dia semua, rupanya masih ada yang luar biasa. Ayat 18. Ambah ni ai tading ope hubaen i Israel 7000 halak. Ada rupanya 7000 orang lagi yang mau mendampingi, yang mau menjadi pengikut daripada Elias. Dan bukan hanya itu aja. Na so manowot, na so marsombah hubani Baal, anjaha na seng ongga manumbahsi. Artinya, pasukan yang begitu luar biasa, 7000, angka 7 dalam Israel. Bukan soal 7000-nya yang paling penting, tapi kesempurnaan pekerjaan Allah. Ingat, Allah juga menciptakan seluruh dunia ini dalam rangka 7 hari, itu menyatakan kesempurnaan horja ni Tuhan. Halani ai on ma na gabe singat-singat hubanta, bahwa kesempurnaan horja ni Tuhan, di situlah kita boleh dibangkitkan, di situlah kita boleh dibangunkan kembali. Halani ai, aha pe na gabe pergumulan i tongah-tongah ni kehidupan, pandanglah Yesus. Jangan menutup diri, jangan menutup pintu hati, tapi bukalah pintu hati lebar-lebar. Lihatlah Tuhan dan Dia sedang berkarya i tongah-tongah kehidupan kita. Dan ingat apa pesan Tuhan. Nanget tangar hita, aha do hosip ni Tuhan sanggah ibagas sitaronon hita. Mari kita dengarkan apa yang dibisikkan oleh Tuhan ketika kita sedang bergumul. Bangunlah, selesaikan tugasmu, karena orang yang mengerjakan tugas itu juga suatu pekerjaan yang mulia. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih bani golpa-golpamu, Tuhan. Songon na ialami si Elias, hanami pe gati do bergumul halani persoalan, halani masalah na idompakkon hanami. Sipata mandolei do hanami ketika pergumulan mandorab hanami, seolah-olah lang maharga hanami i lobe-lobemu. Tapi pengalaman Elias menjadi suatu bukti bahwa Tuhan tetap peduli, bahwa Tuhan tetap sari, bahkan Tuhan mencari dan mencari, ase boi hanami bangkit dan bangkit kembali. Ase puhoi Ham ma hauhuron nami haganup pribadi lepas pribadi, keluarga demi keluarga, ija pe hanami maringanan. Akar persoalan, akar pergumulan ada berbagai sumber, tapi solusi daripada persoalan hanya Tuhan yang boleh menopang hanami. Ase pos ma uhur nami, haganup kuria-Mu, bapa inang na maposo ronsi dakdanak nami, apapun yang menjadi problema na idompakkon hanami, togu Ham hanami, husipkon hatahon Ham, aha do horjamu ijon, mari bangkitlah, mulak hubani dalanmu, saloseikon tugasmu, karena kami masih Tuhan izinkan untuk berkarya dan berkreativitas i tongah-tongah ni kehidupan nami. Ondos hu Bamu haganup kuria-Mu, na marmalas ni uhur, marmalas ni uhur halani rajoki, marmalas ni uhur halani pasu-pasu, marmalas ni uhur halani pertambahan usia bani saminggu on, pertambahan usia parrumahtanggaon, bahkan marmalas ni uhur halani buei sura-sura nami na ipasaut Ham. Tarlobih marmalas ni uhur secara GKPS, mardingat na domma 117 tahun hata-Mu jonam hu tanoh Simalungun, das ma tongon hubannami i Palangka Raya on. Paingat Ham hanami, bahwa sonin ma hinajenges ni layak-Mu, untuk tetap marmudu-mudu, untuk membangun semangat kebersamaan nami. Ondos hu Bamu homa ni hasoman nami, na ibagas pergumulan, atap aha pe na gabe persoalan ni sidea. Pos do uhur nami, talar do ganupan, lang adong na tersembunyi i lobei-lobei-Mu, togu-togu Ham sidea. Khusus ni hubani hasoman nami, orang tua nami na ibagas perawatan ope bani panorang on. Bapa Samas J.P. Damanik, kawahkon Ham sidea. Na ididah ibotoh hanami homa ni Tuhan, marpusok ni uhur do keluarga on, halani parujung goluh inang hinaholongan nami bani ari Jumat na salpu. Domma torsa haganupan acara paradaton ronsi paragendaon. Halani ai rahut Ham kebersamaan ni sidea haganup na ibagas pusok ni uhur, tarkhusus hubani keluarga hinaholongan nami on, sugari lang pe sidea boi mulak halani situasi pakon kondisi, Ham ma na patotapkon, patoguhkon uhur pingkiran ni sidea. Sonai homa hubani orang tua nami Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jona Raboru, Bapak Gading, na ibagas perawatan dope haganupan orang tua nami on. Tolong Ham sidea untuk totap mangahapkon, ase ulang marponop sidea halani perawatan, situasi kondisi panahit na dong bani pardagingon ni sidea, tapi lambin talar ma iahapkon sidea kuasa ni holong-Mu marhiteihon ni pendampingan humbani keluarga ronsi bani haganup hasoman. Holong Ham Bapa, age pe lang boi marjumpang hanami pakon haganupan kuria-Mu halani kondisi pandemi on, tapi pos uhur nami, kawahkon Ham ma sidea. Sonai homa age haganupan sura-sura ni kuria-Mu, sura-sura hubani haganupan pribadi lepas pribadi, keluarga demi keluarga, togu-togu Ham hanami, puhoi Ham semangat nami, ase mallangkah hanami ibagas tenger ronsi pos ni uhur na humba-Mu. Amen. Hita haganupan, domma nongkan ai itangar hita hata ni Tuhan, na gabe sijoloman banta laho mandalani goluhta. Halani ai, puji hita use Tuhanta humbani Haleluya 458, ayat 1 pakon ni 2, janah patupu hita galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata panompa janah harohan ni haganup. Tarima kasih ma bani panumpakionmu hubannami das hubani panorang on. Sonari patupu hanami do galangannami hu Bamu, na gabe hataridahan ni tarima kasihnami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pararatkon harajaonmu i dunia on. Sai paingat Ham ma hanami bani tanggung jawabnami, tarlobih i kuriamu, na gabe hasaksian ni haporsayaonnami hu Bamu. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan ampa tonggonami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma rosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Horas ma banta haganupan. Shalom, selamat memasuki Minggu pa-15-hon dob Trinitatis. Horas ma banta haganupan. Hupadas tonggoki, hudodingkon pujionku hu Bamu.